Méyum yumodong ngolukké péjabém bangka, odokké péjab amídém sunpídung, ohu bí, oter bí, bau bí, buluk aum dé péjab sém bapudung, odokké nolu katíl dulangka video sém. Sé oter bí, odokké sé ohu bí lang bau bí, odokké nolum ngolu péjab dém oko ingko kidoyeji édém dekhaye, nolu katíl dulangka. Supak ngolukké bapungém gela takpamna ready dubong, supak odokké takyebong ajin sém, katok éddíko líla líla kangkan takji dokan ora kangkito. Supak ajin sém takdup dubong bau bí sé, katok nolu kabegé dupé ajin sém takdupnam dém, odokké oko ingko kikeyeji nolum édémsin ngo dekhai biye, nolu katíl dulangka, skip mapé ajjokosin skip yoka video sém. Pitangé míyémna pomna letak, supak achém pípak dubong, odokké ngolukké kuboli dung, kuboli ro iye, ukum taléng so iyebong, gípénam kamabong amo bopé, kalang nolu. Supak ngolukké pitaré mídup dubong, ukum taléng sé kuboli dula pitaré mídup dung, odokké nolu kabegé dupé, amo bopé gípénam méi kama, ukum taléng soko pitaré mídup gela, keyo bona, odokké nolum kenam démsin ngo dekhai biye. Finally, ídubamna supak takdubong, sémpé ídubam takbong, odokké pitang oying keyebong sim, péjab lok logollo pitang oying. Supak ngolukké ajiném tagam takbong, kabegé dupé nolu, alap ektangko, leg piece ektangko, odokké oyidém supak bajilík takbong, katok édémpé bajilík tak, ajindém nolum ngo appíng kenam oyidém dekhai mabong, kelet gela kapé doyeji édémong dekhaiye, supak odokké kelet takbong, sé keletnam dok video dé, leg piece kídídém katok, odokké ajin kídídém éddíko pitang oyi sé dokan kaji, nolum odokké ngolu supak donam dém dekhaiye, nolu katíl dulangka, odokké supak ngo dolík poye. Supak ngo sin dodubong, katok nolu kabegé dupé gupé gupé dola aipé gurak, mane dogu doyama bidung gubatsula, katok odokké supak dopoyebong ngo, doporak oyi sé aipé, odokké pitang oyingém tu kapé mílo émpé appíng oyingé doporak, nolu appíngé kindak pitang oyingé lang ajiné kapé doporakji, ngoluk Mising oying, pitang oying.